Catalina Noriega, muy buenos días, aunque nublados, pero buenos días. Tal cual, mi querida Adela, y muy buenos días para todos. Pues ahí sigue el zafarrancho panista. Mi querida Adela, es inaudito. El señor Felipe Calderón no se conforma con haber destruido el partido cuando fue Tlatoani Nacional y ahora vuelve a la carga porque por las ambiciones de llevar a la presidencia de la República a su ñora Margarita. Mi querida Adela, no da uno crédito a este trópico. Si bien este joven maravilla, actualmente líder del partido, ha aprovechado desde luego los tiempos oficiales para autopromocionarse, porque también está como loquito por la silla embrujada del 18. Lo que no se le puede negar son los grandes triunfos que logró Acción Nacional en las últimas elecciones y que se debieron a su batuta. Pero, ¿qué pasa ahora? Pues ya ves que empezó la semana pasada con una carta de unos notables del partido. Gil Swart, por favor, que yo no le veo nada de notable a este senador que fue tan polémico en su momento, con la entrega de permisos a los casinos. Pues él encabeza presuntamente, junto, por supuesto, Ernesto Cordero, hijo predilecto de Calderón, esta embestida contra Naya, al que le exigen que declare públicamente si quiere ser presidente y que deje de autopromocionarse. Que tienen parte de razón, desde luego, lo acabo de decir. Este joven maravilla agarró el caminito de López Obrador y aparece en cuanto anuncio hay del PAN. Pero por el otro lado, Calderón habría que recordar la barbarie que cometió con el partido cuando primero obligó a la renuncia de Manuel Espino. ¿Para qué? Para imponer primero a Germán Martínez Cázares, que resultó un desastre, y posteriormente a otro que resultó otro desastre, su César Nava, marido de Patti Lu. El caso fue que él intervino de manera impresionante, reitero, mientras fue presidente, imponiendo en la cúpula a un par de sus más cercanos allegados. Después nominó a Madero, ese Gustavo Madero,
que ahora también firma la famosa carta. ¿Por qué? Porque quería ser líder en el Congreso y el joven Maravilla no le dio el lugar, lo cual se consideró una traición. Total, que están a la rebatinga del poder, están a la rebatinga ya por el 18, se están volviendo locos y no se dan cuenta que esta división del partido los puede llevar a qué, a volver a tener los descalabros que tuvieron en el pasado, que los mandó a la tercera fuerza. El día de ayer, mi querida Adela, fueron muy impresionantes las declaraciones, o el día de hoy, de este señor que está a cargo de la Comisión de Seguridad Nacional, Sales, quien dijo que este sexenio ha pagado los errores que Felipe Calderón cometió con su guerrita contra el narco, que despertó esta violencia que todavía no se puede controlar. Yo creo que en este país somos cortísimos de memoria. Sale uno, lo ponemos verde, sale uno de Los Pinos, lo ponemos verde, pero al ratito se nos olvida las aberraciones que cometió. Y lo de Calderón no tuvo vergüenza. Es la fecha en que arrastramos ese horror de agresión que se ve por toda la República, violencia incontrolada, cuando este personaje despertó al México bronco. Así que, mi querida Adela, pues si se siguen sacando los ojos y desgarrándose como lo están haciendo, yo sé quién se debe estar relamiendo los bigotes. López Obrador. Todos estos intríngulis, estos dimes y diretes, ¿a quién favorecen? A quien considera que la tercera es la vencida y que ahora sí le va a llegar a la silla embrujada. Pues la contienda va a estar difícil y sí, realmente las divisiones que se están provocando en el PAN les pueden dar un golpe irremediable para las próximas elecciones. Tal cual, mi querida Adela, tal cual. Pero bien dicen por ahí, divide y vencerás. ¿Quién va a vencer? Yo creo que ya sabes, el tercero en discordia. Bueno, gracias Catalina, gusto en saludarte. Igualmente, mi querida Adela, y que pasen muy buenos días. El correo electrónico de Catalina Noriega, para quien quiera saludarla, para quien quiera enviarle algún comentario, ¿cuál es? catalina.nq@hotmail.com. Catalina NQ, todo junto, @hotmail.com.